KSA Annual General Conference ke ingdeng phokep kechok Sertalin katalonji adim aphan pandal anujok kesompon. Jangmi niphai 14 adap apor malom Dillai Khorsing Terang jutang Dillai Mini Stadium along KAAC EM mate KSA ingdeng phokep kechok rat ameipi along Reception Committee ameiphu Surya Rongphar arideng pen pandal kekim kerangji aphan nujok kesom asai dengponlo. Labangso along kachetongdun KAAC ex speaker Longki Timung, KLA bidisar Lilal Dhar Teron, ex KSA bidisar Khisap Timung, KSA tiripi ameiphu lapen konchunbang Reception Committee member lapen penang an kethe keding atum chetongdunlo. First kami labangso Golden Jubilee labangso Golden Jubilee ladak Reception Committee kesengpon ameiphu Sunil sir, choro lo. Niphli amei lo. Nelitum alohi sarpo, alohi sarpo, lapen komat aphan kosonsi itum aphan itum laso alam niphli amei. Laso amei. Lasi pining abang ke ningkan kep tangte lo apot nelitum labangso amei niphli apharman si pathikpon. Kechengsi arni abang nelitum baji 2 malom pen lo putangte nelitum la branch registration. Charli asong Sertalin ketalonji aphan pini dak ako pulo mate ho pandal kekimi aphan bangso anujok kepon pangchengpon tanglo. Lasi bangso anujok ke along chetong itum President General Secretary pen danglok, EM barim lo, Chairman barim, Longki Timung, lapen kadokave dolo dak dohan. Lalo lasi penang arideng pen lo kachesik mek labangso Sertalin, KSA mate Karbi Lo Charli Asong, laso ningkan isi ameipi pado aphan dak kachesik ho. Itum alohi sarpo Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphansi kehangji pulo, alangli si vangpo pu nangchechakdunlo tame aniphai apor abang nangpidunde. Laso ajoine amatsi kedamtang nikep 15 bak dolo dak sai kecheng ho. Si non abang ke alang Bihu aphi pusi nangpudun apotsi Bihu ke pini kechenglo. Si penap penap de kelom te kejutpo apotsi labangso aphi ta apor nangpipo bon pusi ning kethe pensi pini abang ke labangso pandal dak meipi kedoji aphan labangso kekim pangcheng anujok kesomdunlo. Lasi kadokave mesen mer aphan pensi horpo Karbi aron atang pen horpo abong anam puset pensi itum klemlo. Lasi ansose jakong horang, arve herai le bang semi thirklugi pu ning kethe pensi bangso anujok pini somponlo. Lasi labangso ameipi kedo isek rambeng ave ramphan ave aphan pechenglo, kadokave ahirjume ta chehangponlo. Lalo lasi laso atengsi arnam arni penta jakong horang nangpidunpo pusi ning thelo. Lalo lasi keklem kedam aphan kachesik kedangpon kecheng, ketir keche-enpon pusi pini pen kechenglo. La anchotlo kini. Hala arni abang ke hotpon. La non Karbi Lo Charli Asong ningkan isi ameipi ningkan phokep kepleng labangso Sertalin ketalon arni abang nelitum hot helang. Athe ilitum Assam Chief Minister aphansi labangso amei along kachophaponji aphan kachesik do, amatsi hala alangli a-schedule ateng asapso den alangliphan isi a-date kanghong, lasi penap ani kangsam pen botan nelitum press media angbong angno si nelitum paklangpo je koso a-date si labangso Sertalin abang nelitum ketalonponji ma, lasi prapjin pensi non kadokave Karbi Anglong arat atum aphan tame pachinipo je labangso Sertalin ketalon penap arni angsam mo. Penap arni angsam angbong si nelitum media angno thanpo, lasi. Thanpo si po. Pini arni abang ke lake la non ilitum labangso amei kepadoji labangso ahem kekim anujok aphan pini isi horbong arnam ilitum Karbi aron ateng pen ilitum ahirjume kachohang amei, lasi nujok kesom, lasi la nujok kesom tame kadokave rat a-blessing longpo pusi ning thelo. Hala Assam CM aphan kehang nanglitum kachopha ke labangso kopine akemang athe kedo pensi nanglitum la kachophapon lason ta dun. Assam Chief Minister aphan kachophapon pine akemang pu abang kali, bonta me non ko ke Karbi Anglong ta state longle, ko ke Assam alongsi dunkok apot isi ingthirjir lapen isi kangtangrak alo charli asong ningkan phokep kepleng along abang ke itum Chief Minister of Assam aphan ke chohang ta chok ma pusi matha, athe alangli aphan ilitum Karbi Lo Charli Asong pudet kali, kaprek kaprek Bodo atum tame, Mising atum tame non hejong alanglitum amei along tame kachohang pon do. Lasi non ako ke itum ta hemprek longledelang apot, hemprek longle pulotangte itum ta Assam arlo si dunkok lake, lasi Assam a Chief Minister aphan kachopha pon ke lalo, je labangso amei along alangli nangchetongdunlo pulotangte itum penang an akesung amokha tame itum tokjir pen, mate ilitum lamthe pen itum chepaklangdun longpo. Te penang an non ilitum keklem nangdopiklang. Bisar alam non university aphan itum full fledged aphan chesong bomlo, lapen authority atum klem bomlo. Halabangso Central University kepaselamji aphan ilitum jongsi labangso 50 Golden Jubilee along tape itum student organization pressurize pidun pulotangte la pani kangser thek. Pani kangser thek pute moning ma pining angbong labangso Assam University Diphu campus ta Central University chemanda theklo. Lasi penang an ilitum kematha do, halabangso kematha ilitum tokjir pen pidunji, lapen ilitum kachingki kachethan pen mera ilitum thandunji. Lasi lahai lo je ilitum alangliphan kachopha pon nangkok ke. Lasi isi prestigious movement lo, laso ningkan phokep kepleng ke, lasi penang an itum kabor-i pon do, bangso amei along pen isi mesen result kelongji aphan ke itum kematha pon. Lang aphan chokha thu. Kalau ma.